An istor-mañ zo paseet en ur gêr vihan e Bro-Leon, Kommanna, evit ar re a oar pelec'h emañ. An dra-se zo e-kichen o etre an Dre-Nevez hag Lokeginer Sant-Tegoneg. Aes da welet pelec'h emañ. Marteze evidoc'h e roin kêrioù brasañ etre Montroulez ha Landerne. Bon, etre Pondi ha Brest quoi. Neuze oh eno oa bet kaset gant an eskopti ur beleg kozh a-walc'h hag a oa bet kataloget gant an eskob e-giz radoter un tammig. Hag a oa bet kaset eno da echuiñ e vuhez trenk. Hag ar person-se oa memestra un tammig spesial. Hennezh a oa troet war al latin. Kar d'ar poent-se e veze graet an holl ofisoù e latin. Hein. An neuze gant hennezh ez eo oh, bep seurt anoioù evit bep seurt traoù, met anoioù latin. Setu oh, er presbital e oa ur plac'h kozh ec'h a gimio aze hag a yoa o aze giz karabasenn. Hein. Hag hennezh d'ober gwelloc'h en doa bet un anv latin. Ar plac'h oa bet graet outi Chostrom. Er presbital e oa ivez un tamm ki divalo aze, ken divalo ma ne vez chomet den ebet da zastum anezhañ war bord an hent, met eo hennezh oa bet dastumet gant an tad Medard ha roet dezhi un anv latin dezhañ d'ober dispropoc'h. Ar c'hi oa bet anvet Mortilutates. Ya. Ar plac'h Chostrom hag ar c'hi Mortilutates. D'ar poent-se, o e Bro-Leon met amañ ivez sur a-walc'h, e veze boajet an tud lazhañ moc'h war ar maez. Hag kristenien gwellañ Bro-Leon, kar Bro-Leon deus kristenien mat evel-just, o doa kemeret abitud kas o pe stripoù pe danvez andouilh d'an tad Medard da vezañ gwelet mat. D'ar 24 a viz Even e yoa ur gouel vras eno. Gouel Yann, ez eus atav evel-just. Hag gant an tad Medard e veze en overenn evel-just, met gousperoù da c'houde. An deiz en a-raok, erruet unan eus parisioniz gwellañ an dre da gas un tamm andouilh da d'an tad Medard da vezañ gwelet mat evit devezh Sant Yann. Evel-just, a ouzoc'h. An andouilhek eo o doa bet anv latin digant an tad Medard. An andouilh a veze bet graet outo andouilhatez. Ha setu staget an andouilhatez a-us d'ar jimina. Erruet ar Sadorn noz e tad Medard a eo kemer koan eh, gant ar presbital gant Chostrom hag a o soñjal ouzh sellet an andouilhatez aze. Ha penaos 'vo graet a-benn warc'hoazh? Kar gant an andouilhatez aze e vo difri ouzh al lein warc'hoazh koan. Hag ur regal ouzhpenn. Met n'eus ket nemedoun-me a zo techet da zebriñ andouilhatez amañ. Mortilutatez ivez zo sellet ar gorn anezho abaoe un tammig amzer hag ma vez ket graet, ma vez ket diwallet ganeomp eus ar mortilutatez e vo lonket tout an andouilhatez gantañ. Ar mestr a zo d'ober chostrom. E a zo leuskel ac'hanout aze warc'hoazh da ziwall d'an andouilhatez. Oh, eme Chostrom, tad Medard, biken james ne bet c'hwitet diganin un overenn bennak hag emaoc'h o vont da c'houlenn diganin c'hwitat hini Sant Yann. Ma, met tad Medard, pa vi kontant pe na vi ket, te a chomo amañ 'ba'r presbital hag e ri diwall d'an andouilhatez. Oh, Chostrom da vlegañ e benn, da vont da gousket. Erruet an deiz war-lerc'h, gwell deiz Sant Yann, O tad Medard, prest da vont d'ober an overn. Hag oh, hennezh a oa disousi aet d'an iliz. Met Chostrom a yoa ur plac'h pennok a-walc'h. Aes dezhi disentiñ a-wechoù. Hag erruet fin an overn, tad Medard en em lak war he za da ganañ an Oremus. Oremus! Ha petra 'welas? Foñs an iliz! Penn Chostrom o kuzhat get ur pilier. O, ha tad Medard da ganañ an Oremus emañ-mañ. Oremus, ma ya tout an andouilhatez gant mortilutatez, me bouezo war da gorf Chostrom.